Nadina ag fisrú ach bé sé marún níor hasig ein rud ach go bheith ciún ó bhaim with sound today around honey mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day honey mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day Tásúlam go mai with le chéile anna ag caiitéis ag dása rudí mar seo ó bhaim with sound siad é ó rá tháinig mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day tháinig mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day nuair a bíonn tú bíonn mo héil níos fearr níla is agus is tú mo bhrá tháinig mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day tháinig mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day tháinig mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day tháinig mé me ghrá bhí sé anta ag fan after that just how make me to do one day tháinig mé mo ghrá